sa akin. Dali, yan. Tapos, tayo ka. Ano, Lata? Tiyaga! Wala. Oo, nagalit. Lumakad, oh. Oh. Sexy naman ni Jennifer. Nagalit, oh. Oh, lalakad dyan malayo, oh. Yan. Galing ni Jennifer. Artista talaga. Artista daddy anak mo, oh. Ayan, oh. Gagalit ulit yan, oh. Lalakad ng sexy. Galit. Paano yung lakad ng galit? Dali. Huwag sleeper. Madadapa ka. Ano na, Lata? Wala, nagagalit. Dali. Malimot pa, oh. Malimot pa? Tam. Talo mo, Dada. Ay, galit. Away mo si daddy mo. Dali. Away kayo ni daddy. Hala. Oh? Oh? Ano sino? Ano na, Dada? Away mo si daddy mo.